وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Fatar mac sirizor hálaka ginóre añára fura gorír. Aijja añár boyanor mouzu óilde Rudusor fota. Hozorot Muawiya roziyallahu taala anhu Baizandiya cóorgánore fota gorónor torof mutuwajjo óil. Ziyán niki Kustuntuniyar ekkán cóor accíl. E cóorgánor híkka sófor goríya fóuc ókkol gínor héfazot takíbolla bóli tañí becá-becí toiyari ókkol loiyóre bumuddó doriyar kinarar uore nizor kontúlore kaim goríbolla bóli becá-becí kucíc ókkol gorí giyé. Kiyólla bóli hoilé hé októt mazé musólman ókkol Oburus dhiyawar elawa ar honó dhiyar hókdar no accíl hétolla bóli tañí musólman ókkololla aróggua dhiya hásil gorónor torof mutuwajjo óiye. Musólman ókkolor zenó héfazoti yokini táke ar kinaragánó zenó musólman ókkolor malamal sórboráh gorónor gáñthi loiyóre bodoli zagói. Rudus dhiyawa Eciya Mainor hañsat accíl hétolla bóli musólman ókkololla becá-becí ahám accíl. Kiyólla bóli hoilé Rumi ókkole yiánottún aiyóre musólman ókkolor becá-becí cóor ar gáñthi ókkolot acanok hámla sólaitó dé hétolla bóli musólman ókkole foóila cúrur mazé híanote hámla gorí diyé. Ziyánor zoriya híanore 53 híjirit Allataalaye musólman ókkolor átor mazé fota goijjé. Ziyán niki ekkán doriyayi gáñthi óizonor zoriya musólman ókkololla bóli fanaga ar Allataala ducmon ókkolore bon rakíbar ekkán morkoz loiyóre bodoli giyégói. Híyar baade Hozorot Muawiya roziyallahu taala anhuye hére joldittún joldi hókumote entezamiya ókkol thík gorí diyadde ar tarálla ozifaye mutayin gorí diyé. Híyar baador thaimor mazé e hámlawaye bumuddó doriyar Kustuntuniya cóorore kobza gorá cóo aró becá-becí cóor ókkoloreyó fota gorónot modot goijjé. Baade Hozorot Muawiya roziyallahu taala anhuye hére ekkán kila bananor hókum diyé, ziyánore niki Cámor difálla bóli ekkán bodhar gáñthi hísabe estemal gorón. Ar fokih imam Mujahid ibni Joborore hé dhiyar bacinda ókkolor sáñte Islamor bodhare bulondo goríbolla bóli foóñsaiye. Allataalar toufikor sáñte sámne Biligridor fotar boyan loiyóre arekbar házir óiyum, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.